Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'd. Hadratul muhtaramun, para alim, para ulama, para sepuh semua hadirin jamaah salat subuh yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama kita panjatkan puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala biqaulin alhamdulillah wa syukurillah. Kesempatan pagi hari ini kita masih mendapatkan banyak limpahan rahmat, taufik, hidayah, anahnya sehingga sekalian bisa melaksanakan ibadah sholat subuh berjamaah tanpa halangan suatu apa. Kedua kalinya sholawat dan salam kita haturkan kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga kita termasuk umat beliau yang mendapatkan syafaatnya besok di hari kiamat. Amin ya rabbal alamin. Monggo kita awali ngaos kita wonten enjang punika kanthi wacan surat Al-Fatihah. Mugi-mugi kanthi bacaan Fatihah apa yang kita kaji bersama bisa menambah ketebalan iman dan takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Ala hadzini wa ala niyatin sholihah li ridhaillah bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi firli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wala in qutiltum fi sabilillahi aw muttum la maghfiratum minallahi wa rahmatuh. La maghfiratum minallahi wa rahmatun huwa khairum mimma yajma'un. Wala in muttum aw qutiltum la ilallahi tuhsyarun. Fabima rahmatin minallahi linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lan faddu min hawlik. Fa'fu anhum wastaghfir lahum wasyawirhum fil amri wa tawakkal 'ala Allah. Wasyawirhum fil amri walau kunta faddan ghalidhal qalbi lan faddu min hawlik. Fa'fu anhum wastaghfir lahum wasyawirhum fil amr. Fa idza azamta fatawakkal 'ala Allah. Innallaha yuhibbul mutawakkilin. Iyansurkumullahu fala ghaliba lakum wa iyahdulkum faman dzalladzi yansurukum min ba'dih wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun. Wa ma kana linabiyyin ayyagul wa may yaglul ya'ti bima qalla yaumal qiyamah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Shadaqallahul azim. Wala in kutiltum lanamun dipateni sira kabeh lam ingkang nempel tengene in niku wau lamu qasame niku lam qasam. Lan demi yekti lamun dipateni sira kabeh fi sabilillah ing dalem sabilillah karena jihad, ayil jihadi karena perang. Au mutum atau lamun mati sira kabeh. Lafal mutum mau bidhammil mimi iso diwaca dhammah mime mutum wa kasriha lan iso diwaca kasrah mime mitum. Min mata yamutu. Song nek lafal mutum mata yamutu. Kalau mitum mata yamatu. Ai atakum tegese nekanikum ing sira kabeh al mautu apa kematian fihi ing dalam sabilillah. Nek awakmu do mati karena perang ning ngene dalane Gusti Allah. Nek awakmu do dipateni anakmu dalam kondisi menjadi gugur, menjadi syuhada di sabilillah, la maghfiratun iku yekti bakal ngapura. Ai kainatun kang tetep minallahi sangka Gusti Allah. Niscaya kamu akan mendapatkan pengampunan dari Allah. Lidzunubikum marang pira-pira dosa ira kabeh. Wa rahmatun lan uga entuk kawelasane Gusti Allah minhu sangka Gusti Allah lakum kanggo sira kabeh. Ala dzalika ing atase mengkono-ngono perjuanganmu sampai mati ning ngene dalane Gusti Allah. Walamu ta lafal lam madkhuluha lan lafal kang ditempeli lam. Jawabul qasami ku dadi jawabe qasam. Wa huwa utawi lam lan madkhule fi maudhi'il fi'li minangka dadi nempati tempati fi'il. Mubtadaun terkipi dadi mubtada, khobaru kang utawi khobare mubtada niki wau la ing kutiltum. Nah niki
demi yakti, sungguh jika kamu sekalian terbunuh di jalan Allah atau mati di jalan Allah, niscaya kamu sekalian akan mendapatkan pengampunan dari Allah dan kasih sayangnya. Nah, niki khabare khairun iku luweh bagus mimma tinimbang barang kabeh tajmauna kang padha ngumpulake sira kabeh ing maminat dunya, bayane sangka dunia dan isinya. Lafal tajmauna iso diwaca nganggo bitai nganggo tak tajmauna, wal ya'i lan iso diwaca nganggo ya yajmaun. Lama firatu warahmatun khairum mimma yajmaun. Jadi pahala bagi orang-orang yang meninggal dunia di jalan Allah, baik syahid dunia akhirat niku orang liya kejaba angsal maghfirah saking Gusti Allah, juga mendapatkan rahmat dari Allah, dan nilainya tidak tertandingi dengan kebaikan apapun yang dikumpulkan oleh manusia di bumi ini. Jadi kuwabeh sing ning donya niku sing dianggep apik niku tetep isih luwih apik mati ning gone sabilillah. Khairun mimma tajma'un. Kuwabeh perkara sing dikumpulke, sing ditumpuk-tumpuk ning alam donya kene sing sak dianggep paling apik, paling istimewa, mbuh kuwi kekayaan apa pangkat apa pengaruh, sedaya niku isih luwih apik mati ning gone dalane Gusti Allah. Nggih. Langkung saya khairum mimma tajma'un. Dadi tengene ayat niki dijelaske bahwasanya meninggal di jalan Allah Subhanahu wa taala itu dapat keistimewaan dari Allah, diantaranya dapat ampunan, dapat rahmat, dan jika dibandingkan dengan kebaikan di dunia ini segalanya, semuanya itu tetap lebih baik menjadi syuhada fi sabilillah. Nah niti yang ingkang sampun sedo, ingkang dados pahlawan ning gone dalane Gusti Allah nika ora ana liya kejaba ming menjadi harapan. Bukan berarti mau bunuh diri, tapi harapan. Semua orang berharap kepengin andai kata punya kesempatan untuk menjadi relawan tentara Gusti Allah, terus bisa meninggal dunia di jalan Allah niku. Wonten salah setunggalipun sahabat niku saking kepengine niku sampai bermimpi. Dalam mimpi itu masih belum nikah orangnya. Seorang pemuda sahabat Nabi niki masih belum menikah, kepengin menjadi syuhada fisabilillah. Sampai mimpi, di dalam mimpi itu dia diajak oleh sekelompok pelayan-pelayan surga masuk ke dalam surga. Dari surga itu ternyata tidak langsung ke surga, tapi banyak pintu-pintu yang harus dilalui, dan pintu-pintu itu pun banyak penjaganya. Jadi tidak mudah masuk ke dalam surga niku, banyak penjaganya. Ya, karena ini dikawal khusus, penjaga-penjaga itu ya mempersilahkan langsung tanpa ada pertanyaan apapun. Pintu 1 masuk aman, pintu 2 sampai terakhir, pintu terakhir tempatnya di situ. Nah, setelah dia masuk ke pintu, ternyata di dalamnya sudah ada penunggu, sudah ada yang menunggu, yaitu bidadari-bidadari. Di antara ratu bidadari itu namanya Ainak Mardiyah. Ainak Mardiyah. Terus si pemuda ini ya kepengin berkenalan dan kemudian ya kepengin memilikinya. Ya, terus mau kenalan, ditanya bahwa namanya adalah Ainak Mardiyah dan berkata, saya adalah jodohmu nanti di surga. Terus kepengin ndang bersalaman, ya, terus dilarang oleh bidadari Ainak Mardiyah niku, ratu bidadari, belum bisa karena kamu masih beda. Saya sudah ada di alam akhirat, istilahnya sudah di alammu dengan alamku beda. Kamu masih manusia yang hidup di muka bumi, belum boleh menyentuh. Nah, ketika dia dikatakan begitu, bangun tidur, terus tanya kepada Rasulullah, Rasul itu benar apa jodohku? Rasulullah bilang, iya itu jodohmu. Jadi kepengen banget jadi syuhada fisabilillah. Tapi ketika perang ya niatnya tulus membela agama Allah. Benar, ketika perang, wes tas mata ini musuh pirang-pirang. Terakhir kok benar-benar kena anak panah dari musuh pas di dadanya, tembus sampai belakang dan dia menjadi syuhada. Nah, ini karena
Ini benar-benar bisa memiliki ainak marudiyah. Jadi tentara perang fisabilillah niku mboten wedi. Mati iku ya kebenaran, pomo isih urip ku ya malah syukur iso berjuang lebih banyak lagi. Jadi tentara perang niku ngoten niku. Jadi mati ki ora getun, ora kados mboten kados tiyang munafik. Di ayat atasnya kan ngene. Kowe nek ra melu perang kan ra mati. Awakmu nek ora melu perang lho, awakmu selamat ora bakal mati. Ya, padahal Gusti Allah itu zat yang maha menghidupkan, maha mematikan. Meskipun ora perang, lungguh ning omah lho. Ditunggoni pirang-pirang dokter andai kata, ditunggoni pirang-pirang pengawal. Kalau maut akan datang, tetap datang. Jadi tidak peduli itu di medan perang maupun di rumah atau mungkin di rumah dan penjagaannya ketat, tetap malaikatul maut ya tetap teko nek wayahe mbon teko. Nah, wong-wong munafik kan ngono, menyalahkan kondisi. Ora melu perang kan ora mati kan. Beda kalih sahabat iki mau. Sahabat-sahabat sing tulus niku kematian itu menjadikan di jalan Allah itu sudah menjadi padha karo angen-angene tentara perang yo iso mati ning sabilillah. Ya. Nika mangke pahalane gede dan langsung masuk surga. Lane ora perlu dimandikan, ndak perlu dikafani, ndak perlu disolati karena dia tempatnya jelas surga. Terus dikuburkan mawon pun cekap niku kangge syuhada perang. Sampun. Walaing mutum lan lamun mati sira kabeh bil wajhaini kelawan diwaca wajah loro walaim mutum atau walaim mittum. Au kultiltum atau dipateni sira kabeh fil jihadi ing dalam perang di dalan Allah au ghairihi atau liyane jihad la ilallahi maka iku yektine maring Allah aila ila ghairihi ora marang liyane tuh syarun bakal digiring sira kabeh fil akhirati ing dalam akhirat fayujazikum maka mesti bakal dibales mongko bakal bales sapa Allah kum ing sira kabeh. Wahai kaum muslimin dan semua umat Nabi Muhammad, apabila kamu meninggal dunia atau mungkin kalian terbunuh baik di jalan Allah maupun di lainnya, niscaya kamu semua tidak ada lain pasti akan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, akan dikumpulkan di akhirat nanti dan akan menerima balasan dari masing-masing amaliyah yang kalian kerjakan. Wis awakmu ki lho mati ning ngene sabilillah utawa mati ning endi wae, bakal tetap dibalekno ning Gusti Allah dan akan mempertanggungjawabkan seluruh amal perbuatannya untuk mendapatkan balasan yang setimpal dari Allah Subhanahu wa taala. Dados mati niku ora perlu diwedeni, sing penting napa sangune mati disiapke. Mati niku teng pundi kemawon ya mesti akan datang kapanpun, kepada siapapun dimanapun pasti akan mendatangi kita. Kullu nafsin dha'iqatul maut, setiap yang bernyawa mesti bakal mati. Sing diwedeni ora mati ini, wong mati niku mung trimo pindah dari alam satu ke alam yang lain. Kita sudah pernah pindah dari beberapa alam ya. Dari alam roh menjadi alam masuk ke alam rahim. Dari alam rahim kita tinggalkan masuk ke alam dunia. Dan besok terakhir ini dari alam dunia masuk ke alam barzah, alam penantian. Dari alam barzah nanti kita masuk ke alam akhirat. Itu kan siklus kehidupan ning ngono kuwi. Nggih. Ora ana bedane, cuman nek bar kok ngene alam donya iki memang disesuaikan dengan amal kita. Kalau di alam roh ke alam rahim ini kan jelas hanya kudratullah yang berperan. Dan di situ tidak ada peranan siapapun karena kita belum bisa melakukan apapun. Nek pun tengene alam dunia ini kan manusia kemudian dibebaskan oleh Allah. Kekuasaan Allah dibagi. Jadi Allah berbagi dengan kekuasaannya, maka manusia kadang bisa melakukan sesuatu meskipun tanpa izin Allah ya ora iso. Tapi Gusti Allah memberikan kesempatan untuk berbuat itu ketika kita di dunia. Dan perbuatan kita itulah nanti yang akan dimintai pertanggungjawaban oleh Allah SWT karena kita dibebaskan. Urip ning donya niku dibebaske, oleh ngopo wae entuk lah terserah. Tapi la ilallahi tusyarun, kabeh bakal dibalekno ning Gusti Allah untuk mempertanggungjawabkan amaliyah kita. Itu yang wajib kita pahami. Maka dari itu sing penting awake dhewe ora wedi matine mboten. Tapi piye carane mempersiapkan diri untuk nanti kita masuk ke alam lain setelah alam dunia ini kita tinggalkan. Kita siapkan bekalnya, kita siapkan
semua yang memang harus kita hadapi besok di alam barzah maupun alam akhirat kita sudah persiapkan sejak kita berada di dunia dalam rangka agar kita nanti ketika pindah ke alam lain kita sudah tidak menjadi orang yang ketakutan, karena pindah di suatu tempat yang baru itu pasti ada kekhawatiran kan ngoten. Tapi nek bekale pun cukup ya ora perlu khawatir. Panjenengan pindah dari sini mungkin dari dulu dari mana, kampung mana, kemudian pindah di sini, pasti ada kekhawatiran. Saya cocok enggak ya hidup di sana? Nanti tetangga-tetangga ini do ape-ape apa yo do julit-julit apa piye? Kan pasti ada pikiran seperti itu. Ngono ku ya tinggal amaliyah kita. Kalau kita baik ya insyaallah yang lain juga baik. Kalau kita perilakunya tidak baik dimanapun ya tidak akan baik. Jadi pindah alam saja, pindah alam saja. Cuman ya itu tadi harus mempertimbangkan nanti di akhirat nanti. Maka intinya awake dhewe niki ora ana sing iso dilakoni kecuali mempersiapkan diri kita untuk membekali diri yang banyak dengan amal soleh agar ketika pindah dari alam dunia ke alam barzah maupun alam akhirat kita sudah cukup bekal-bekal tersebut karena perjalanannya masih jauh kan ngoten ya. Pun niku dadi meh mati ning gone sabilillah atau mati ning omah apa mati ning rumah sakit atau mati ning dalan kabeh bakal tetap dibalekno ning Gusti Allah, digiring ning gone ngarsane Gusti Allah untuk mempertanggungjawabkan semua amal perbuatan kita dan Allah pasti akan membalas sesuai dengan amaliyah. Pun fabima rahmatin minallahi lintalahum fabima rahmatin maka sebab rahmate minallahi saking Gusti Allah maka sebab rahmat kasih sayang minallahi saking Allah linta maka iso bersikap lemah lembut linta layinah itu lentur ya layin linta iso bersikap lemah lembut ya Muhammad Muhammad lahum marang wong-wong mukmin ae sahulat tegese iso dadi gampang entengan akhlaku ka apa pira-pira pakertimu idkhalafuka nalikane do sulaya sapa wong mukmin ka ing sira. Walau kunta lamun ana sapa sira Muhammad fadzon iku ala pekertimu ai su al khuluqi tegese ala pekertimu ghalidul qalbi tor atos atimu ai jafian tegese wangkot fa'aglalta mongko bakal fa'aglata mongko dadi kasar sira lahum marang wong-wong kaum mukmin lan fadzu mongko neksine padha bubar sapa wong mukmin ay tafarraqu tegese do bubar sapa wong mukmin min haulika saka kiwa tengenmu fa'fu mongko becik ngapura sira Muhammad tujawiz tegese ngapura sira Muhammad anhum saka perilaku-perilakune wong mukmin sing do nulayani aima tegese perkara atau kang padha nekani sapa kaum hu ing ma wastaghfir lan jaluk ngapura sira Muhammad jalukno ngapura sira Muhammad lahum kanggo wong mukmin sing do sulaya mau dzambahum ing dosa-dosane wong mukmin hatta aghfiru lahum sehingga ngapura sapa ingsun lahum marang wong mukmin wasyawirhum lan aja lali tetep kudu musyawarah karo wong mukmin mau istahrij tegese kon ngetokno araahum apa pira-pira istari dengan ketokno sira Muhammad araahum ing pira-pira pendapete wong-wong mukmin fil amri ing dalam siji masalah Aisyah nikah tegese masalah-masalah kang timbul ning gone kalanganmu minal harbi bayangane saka masalah peperangan wa ghairihi lan liyane peperangan tatiban krana golek ridho sira likulubihim marang atine wong mukmin wal sanna yusannu wal yustannu lan bakal dinut bika kelawan sira fakana mongko ana sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam katsirul musyawarati ku wong kang akeh ngajak musyawarah lahum karo wong mukmin fa idza azamta mongko nalikane duwe sejo duwe karep duwe cita-cita sira Muhammad ala imdha ima ing atase nglestarekake perkara turidu kan ngersakake sapa sira ing ma ba'dal musyawarati sause musyawarah dikira cukup fatawakkal maka becik tawakal maka becik nyerahno sira Muhammad ala Allah ing atase Gusti Allah aitsik tegese kumandela sira bihi kelawan Allah labil musyawarati ora ming berpijak pada hasil musyawarah saja
Innallaha satamne Gusti Allah yuhibbu iku zat kang demen sapa Allah al mutawakkilin wong kang tawakal kepada Allah alaihi ing atase Allah Subhanahu wa taala. Walau kunta fadhon, jika kamu Muhammad memiliki budi pekerti yang buruk dan keras hati, niscaya sahabat-sahabatmu akan meninggalkanmu. Maka dari itu berikanlah maaf dan mintakanlah maaf untuk mereka yang sedang berseteru dan sedang pernah nulayani janji karo perintahmu Muhammad, dan musyawarahlah dengan mereka dari berbagai masalah, baik masalah peperangan maupun masalah lainnya. Dan apabila kamu memiliki cita-cita atau memiliki azam, wahai kaum Muhammad, maka bertawakallah kepada Allah. Sesungguhnya Allah sangat menyukai orang-orang yang bertawakal. Ayat menika kangge menandaskan satu sifat Nabi Muhammad saat berdakwah, saat menghadapi berbagai permasalahan baik di kalangan sahabat maupun di kalangan orang-orang kafir. Nabi Muhammad tuh terkenal linta, lain, napa niku lentur, jadi tidak kaku. Iso dinego. Apa yang menjadi kebijakan Nabi Muhammad iso dinego selama itu tidak melanggar syariat, tidak melanggar syariat. Nah, tapi ini memang wis kadung melanggar, Kanjeng Nabi tetap isih ngapura, masih memaafkan, bahkan dimintakan ampun karo Gusti Allah. Termasuk tentara kafir, tentara munafik yang kemudian mereka banyak yang insaf, yang asalnya diperintahkan suruh menjaga bukit Uhud ternyata malah melinjani janji kemudian domudun. Mereka kan pada getun karena perasaannya menjadi tidak nyaman selama hidupnya karena telah melanggar perintah Kanjeng Nabi, merasa berdosa besar. Maka mereka yang bertaubat, mereka yang merasa menyesal di hadapan Rasulullah niki dikon ngapura, wis ora usah dihadapi dengan keras hati Muhammad. Dan itu Nabi Muhammad memang berperilaku sangat mulia. Mereka Kanjeng Nabi ora marah-marah. Iki gara-gara awakmu ki mlinjani karo janjiku. Mulane kalah mboten tate nyenteni ngoten. Tapi masih halus wis. Ini memang pembelajaran yang baik untuk kita semuanya. Ini dari Allah Subhanahu wa taala. Nek ora ana kejadian kalah perang ngene iki, ora ana wong sing introspeksi. Kesalahannya di mana? Nah, ngoten. Terus Rasulullah itu terkenal ketika dakwah niku layin. Sangat toleran, sangat niki memperhatikan perasaan dari para sahabat-sahabatnya. Jadi tidak mudah untuk melukai hati mereka. Maka diandaikan oleh Allah, jika kamu kok memiliki perilaku yang buruk Muhammad dan keras hati, kamu tidak akan dapat bolo, kamu tidak akan dapat pengikut. Pasti mereka yang sudah ikut kamu pun akan menghindar dari kamu. Maka kunci dakwah kesuksesan Rasulullah itu yaitu memiliki jiwa yang baik, pemaaf, sangat-sangat halus perasaannya, kemudian lentur dalam mengambil kebijakan, dan tentu tidak keras hati, niki ciri dakwah Islam sing sesungguhnya niku ngoten. Jadi dakwah Islam kok memusuhi? Dakwah Islam niku tidak pernah memusuhi. Dakwah Islam itu merangkul, mengajak, kemudian ya menghormati, menghargai semuanya, baik yang pro dengan Islam maupun yang tidak pro dengan Islam niki dilarang awake dhewe niki kemudian berperilaku keras, karena itu sungguh berlawanan dengan dakwah Islam yang sesungguhnya. Dakwah Islam senantiasa mengajak, ngayomi, ngajak damai, ngajak rukun niki mesti. Kemudian fa'fu anhum wastaghfir, malah diminta untuk memaafkan dan memintakan ampun kepada Allah. Terus jangan lupa wahai Muhammad, kebijakan apapun gunakan dengan cara musyawarah. Karena ketika kita sudah musyawarah dengan semua yang berkepentingan di dalam hal tersebut, niscaya hasil musyawarah itulah yang akan menyelaraskan, dan karena musyawarah itu kesepakatan bersama, tentu mereka punya andil. Karena musyawarah itu saya yang ngambil, maka mereka ada komitmen untuk mentaatinya. Tapi kalau kebijakan itu diambil secara sepihak,
Maka mereka yang tidak diajak ketika ada kekeliruan pasti mudah menyalahkan orang lain. Tapi ketika sudah dimusyawarahkan bersama, ini merupakan kesepakatan bersama, tentu masing-masing punya kewajiban untuk komitmen terhadap hasil musyawarah tersebut. Meskipun Allah pun meminta sebaik-baiknya musyawarah yang telah kamu putuskan wahai Muhammad bersama sahabatmu, tentu diakhiri dengan tawakal ala Allah. Semuanya kita serahkan kepada Allah. Ketika kita akan lurus berkomitmen, menjalani kesepakatan tersebut, tentu jangan kau tinggalkan, tetap kau libatkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena ini yang menjadi penentu akhir adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Terus ojo kemaki bareng wis musyawarah, ini adalah kesepakatan bulat dari forum yang kita ajak musyawarah bersama. Maka kita apapun yang terjadi, ini semuanya adalah hasil dari kita semuanya, tapi semuanya adalah diserahkan kepada Allah. Mari kita berjuang sesuai job deskripsi masing-masing. Kita semuanya sudah sepakat ingin mensukseskan suatu tujuan yang kita harapkan bisa tercapai secara maksimal. Kita berjuang secara masing-masing sesuai dengan kapasitas dan job di masing-masing tempat. Maka kita semuanya bertawakal kepada Allah. Hasilnya semuanya kita serahkan kepada Allah. Hal yang seperti ini nanti akan menghindari siji nek berhasil terhindar dari sifat sombong dan merasa benar sendiri. Kemudian kalau gagal tidak ada yang menyalahkan, tapi semuanya karena sudah diserahkan kepada Allah, maka mereka pasti akan legowo menerima kondisi tersebut. Ini yang diharapkan. Ini konsep dalam berorganisasi, dalam sebuah lembaga niki nggih kedah dianut niki menjadi grand teori bagi sebuah perkumpulan. Perkumpulan ingkang sae niku tentu harus melibatkan banyak orang yang memiliki kepentingan di dalamnya agar semuanya berjalan sesuai dengan komitmen bersama-sama. Terus jangan lupa tawakal. Allah senantiasa kita sertakan dalam setiap aktivitas hidup kita. Niscaya kita akan senantiasa mendapatkan bimbingannya. Ini awake dhewe ra tawakal kan anggapane wis paling apik. Padahal bimbingan Allah tentu lebih baik. Innallaha yuhibbul mutawakkilin. Dan tidak usah khawatir, orang yang tawakal ala Allah, wa may yatawakkal 'ala Allah fahuwa hasbuh. Barang siapa yang mau menyerahkan semua urusan yang ia lakukan, baik pribadi maupun kelompok kepada Allah, fahuwa hasbuh, maka Gusti Allah bakal nyukupi, Gusti Allah sing bakal mensukseskan semua yang menjadi harapan dari orang-orang yang bertawakal tersebut. Nah, niki janjine Gusti Allah, wa may yatawakkal 'ala Allah fahuwa hasbuh. Kabeh wong nek sing gelem tawakal nyerahno marang Gusti Allah, niscaya Allah yang akan mencukupkan segalanya. Tentu orang yang punya cita-cita mesti kepengen terkabul. Maka wong sing gelem tawakal di atas ikhtiar untuk mencapai cita-citanya, Gusti Allah sing bakal ngijabah dan bakal menentukan yang terbaik sesuai dengan kehendak dari Allah Subhanahu wa taala. Tawakal niku menjadi penting dalam kehidupan kita sehari-hari karena menuso, apalagi orang awam seperti saya kados panjenengan sedaya niki, tawakale niku isih tawakal sing sifate dereng sempurna. Tawakal niku kan wonten sing tawakale kados tawakale mayit kalih sing mulasara jenazah. Niku tawakal paling top. Mayit niku didusi model apa ya ora tau protes. Awake dhewe niki ditentukan kali Gusti Allah dengan model apa saja, digawe model kaya apa ya ora tau protes, tidak pernah menyalahkan. Niku wong nek wis tawakale kaya mayit niku, tawakal tingkat tinggi, kabeh mesti pasti disempurnakan. Nggih. Mayit itu kan yo ngedusine wis ora tau protes, aduse sempurna. Diklambeni yo ora tau protes, klambine yo sempurna. Disolati, pokoknya semuanya akan sempurna karena orang yang bertawakal itu malah akan dicukupi. Tapi nek sing neko-neko malah ora dicukupi. Bahkan ada contoh lagi sebuah cerita di perwalian niku, ada seekor kijang. Kijang niku kan ya ora duwe kemampuan kados manusa. Kijang niku nek butuh sesuatu wis langsung tawakal, diserahke utuh-utuh 100% ning Gusti Allah. Lah kijang di padang pasir
dalam kondisi ngelak ora ana banyu sing kudu iso diombe. Maka dia akan berjalan dan bertawakal kepada Allah. Gusti nek memang panjenengan maringi kula rezeki, kula mangke ya iso nemokno banyu mbah piye carane jenengan le ngatur. Delalah nemu sumur ning gone tengah padang pasir iku ana sumur. Sumure ana banyune, tapi sayange banyune jeru. Lah nek kijang apa ya iso golek timba apa golek tali kan ya mboten saged. Tapi tawakale ring Gusti Allah niku temenanan. Banyu diunggahno karo Gusti Allah. Sampai ora usah nganggo timba, ora usah nganggo ember, ora usah nganggo tali. Iso ngunjuk, saged minum. Kijang-kijang sekelompok kijang yang lagi kehausan itu iso ngombe, ora usah nganggo timba. Do dilat-dilat ngoten tengene sumure. Bar wis do kenyang, do lunga. Niku tawakale kijang. Lah wonten salah seorang wali wakilan niku Imam Abu Yazid Al-Bustami. Abu Yazid Al-Bustami ngamati kijang-kijang sedang ngombe. Kemudian dia juga kepengen mendekat, aku ya butuh banyu ning padang pasir kan ya kelake mboten kantenan butuh banyu. Baru dicedhaki, banyu kembali maneh. Wong mau kidang ki tak delok kok adoh ya do dilat-dilat metu banyune. Baru dicedhaki Abu Yazid Al-Bustami deloki, lho banyu jerone kaya ngono. Nah, terus napa tengene munajate Abu Yazid Al-Bustami ngeten. Gusti, lah kula niki kan ya hambane panjenengan. Kados kijang-kijang niku wau sing do meh ngunjuk yo hambane panjenengan. Lah kok beda panjenengan memperlakukannya terhadap kidang banyune jenengan iso cedhakno ngono. Lah nek kula meh mundhut kok yo jero maneh. Nah, terus dielingke kali Gusti Allah, wahai hambaku, wahai Abu Yazid Al-Bustami. Lah awakmu iki tawakale uhu kaya kidang kok. Nek kidang kan yo tidak pernah memiliki harapan lain kecuali hanya kepada Allah saja. Lah awakmu kan isih ngene. Aku kok nek nemu banyu, nek nang sumur, aku ya kudu duwe tali, aku kudu duwe ember, nek bar duwe ember, tanganku ya kudu tak ulungke ring ngisor, tak timbang kok lagi entuk banyu. Kamu kan mesti berpikirannya begitu. Tidak mungkin berpikiran wis aku pokoke butuh banyu, mbah piye carane Gusti Allah maringi, wis aku tawakal ning panjenengan Gusti kan mboten ngoten. Berarti kan ada engko nek ana sumur, jerone iki ana banyu, aku berarti butuh tali, butuh tambang, butuh ember. Nah itu tawakal yang masih belum sempurna niku dadine kangelan. Wong sing tawakale dereng sempurna niku dadine kangelan. Maka kita berupaya untuk semuanya bertawakal kepada Allah, niscaya Allah akan mencukupkan dan bahkan memudahkan hidup kita lebih ringan. Semua orang pasti punya azam lah, punya cita-cita. Azam niku cita-cita yang sudah diikuti dengan ikhtiar. Kalau cita-cita yang belum diikuti ikhtiar itu namanya masih tamani kayak kemarin niku nggih. Tamani niku harapan semu, harapan yang tidak bisa ditemukan hasilnya. Tapi ini azam niki cita-cita yang sudah ada perilaku fisik sebagai ikhtiar untuk meraih cita-cita tersebut. Kepengen pinter, yo belajar yang serius. Kepengen cukup butuh yo kerja sing temenanan. Kepengen awake waras yo kudu njaga kesehatan. Nah niku jenenge azam. Niki yo ngoten, kepengen punya cita-cita yang benar, berharap kepada Allah untuk dimudahkan, ya dengan cara ikhtiar yang maksimal, maka diserahke kali Gusti Allah. Niki azam. Maka semua azam kita serahkan kepada Allah dengan usaha kita yang maksimal. Nanti insya Allah semuanya akan bisa diijabah oleh Allah SWT dari cita-cita yang kita rencanakan. Berusahalah untuk memiliki jiwa tawakal yang sempurna. Nah tawakal niku macam-macam niku wau. Tawakal ana sing tawakale mayit, ana sing tawakale kaya bocah bayi, bocah cilik. Niku tawakal sing durung sempurna juga. Tawakale bocah cilik niku napa? Cah cilik niku nek dikandani wong tuane awake swareg, sehat, dolanan lali karo wong tuane. Tapi ngono lagi kejulungup, tiba nangis lagi golek wong tuane. Iku tawakale bayi, arek cah cilik. Manusa niku ya ana sing ngoten niku wis dewasa tapi isih tawakale kaya cah cilik. Nek lagi kerepotan urusane, lagi kesempitan keuangan, lagi eling ning Gusti Allah. Tapi nek lagi seneng bahagia, akeh kebutuhane tercukupi semuanya lali kali Gusti Allah. Dadi eling ning Gusti Allah kene lagi lara. Eling ning Gusti Allah kene lagi ora duwe duit. Eling Gusti Allah kene lagi ana masalah akeh. Nek ora ana masalah akeh lali. Niku tawakal model bayi, nggih. Ana sing tawakale model pembantu rumah tangga atau mungkin budak. Menika budak niku ya nek tawakal niku ya
kadang ini aku nek dingeti karo bosku aku tak kerjone ya jaim lah, kerjone sing etok rajin, etok. Tapi ora beneran, ora serius. Ngene ora anu ya dolanan HP, nonton TV ya. Ngene sore bose meneh do teko lagi, kita sibuke ra karuan. Ngoten niku, model ngoten niku ya ketok mangke. Ada hamba-hamba Allah yang model seperti itu. Nggih. Jadi beramalnya itu karena ada kepentingan. Nek ora ana kepentingan ora kudu ngamal. Gelem salat niku nek ana kepentingan. Nek ora duwe kepentingan ya wegah salat. Kepengen nyedak karo Gusti Allah nek ana kepentingan. Nek ora ana kepentingan ya wegah nyedak karo Gusti Allah. Ana sing model tawakal ngono. Nih kita pilih tawakal yang minimal kaya tawakale bocah bayi lah isih butuh karo Gusti Allah nggih. Tapi nek iso ya tak kaya tawakale mayit bener-bener sempurna. Kita semuanya 100% ini bergantung hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Sampun dugi mrikirin insyaallah bisa kita lajengake. Matur sanget apabila ada kekurangan mohon maaf. Wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala Muhammad